Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la reng makatuki: CPC San Nicolas First, CPC Santa Lucia, at CPC San Juan, a panimunan da ri Sister Rina Aviles, Mr. and Mrs. Jericho Cabiling, Sister Maria Flor Anisiete, Mr. and Mrs. James and Angel Sibug, Mr. and Mrs. Raymond and Shelo Ocampo, Sister April Sibug, Sister Angelu Sibug, Amy Margaret Chongco, Josefina Pining Barin Gilas, Ato Agustin, Isidro Agustin, Helen Agustin, Belen Morales, Mr. and Mrs. Ernie Malyari, Loret Ronquirio, Monica at Leonie Bansil, Edmond Ibay. Antimurin ding pasalamat kambe da ring karelang familia, Honorable Governor Lilia Nanay Pineda and Mr. Rodolfo Pineda, Honorable Vice Governor Dennis Delta Pineda, Mayor Esmeralda Pineda, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, Mrs. Nympha Miguel, Josie Gatbonton, Mr. and Mrs. J. Helen Yani Capuli, Agustin Nelson Vitug, Concordia Sagad, Saint Thomas Kendall, Roma Manuel, Mr. and Mrs. Pablo and Ofelia Manansala. Para king aldo rang kebaitan da ri Lenny Rivera, Alicia Stacy Pangan. Para king kapagnasan da ri Nora Gallego, Virgilio at Consuelo Dabu, Janus at Karen Yambao, Karen Cates Lumanog. Para king kapadalan at mayap a kalusugan da ri Maria Lourdes Flores, Maria Cristina Aromin, Nicasio Banting Jr., Adriel Nathan de Guzman Iglesias, Betty Pangilinan. Para king ligtas a pamaglakbe da ri Bobot at Claudia Debu. Iuli na la sana king kayarian a banua ding kapatad tamung meangu na bie, Pope Francis, Claire Ann Asuncion Manuel, Jacobina Nangkil, Dolores Alberto, Fernando Guevara Sr., Simon at Julia Cruz, Simon Cruz Jr., Jose at Consuelo Vitug, Salvador Velasco, Faustina Velasco, Enrique Enriquez, Kim Dungo, Maria Lilia Rosa Baluyut, Ernesto Bartolo, Reynaldo Alvis, Daniel Abrio, Simon Heck, Agustina Tan, Bona Manuel Bonete, Micaela Garcia, Florante Montemayor king kayang death anniversary, Francisco at Natividad Mendoza, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Viva San Agustin! Viva! Viva Apung Gustin! Viva! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo makatipun tamu king kasolemnidad ding maulang kafiestan ning kekatamung patulunan, ing kaluguran tamung i San Agustin. Kapamilatan ning kayang panalangin at alimbawa, aduan tamu king Dios ing grasya ning pamagbalik lub, ing grasya ning pamaging malapit keya. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, kekatalang kilalanan at pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu linapit king Dios, e taya liguran, e tala liguran ding kekatamung kapara at ding kekatamung sarili. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang bukud ning Ginu, ikang bukud ning kakatas-katasan, Jesucristo. Kaagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ming mayupaya, isagiwa mu king banal mung kapulungan itang Espiritung pigkalub mu king nuan obispong i San Agustin. Ban nung mikatmuan kami king banal mung Espiritu, kumau kaming lumapit keka bukud panibatan ning tune kabiasnan, at lalu da kang pagdulapan ikang panibatan ning lugud a makaibie tune kaligayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, ing kekong kasalpantayanan kang Kristo, memie tula kekami busal ning kasakitan at kabalisan. Ing pamanatili yung matatag king kasalpantayanan, ya ing memie diwa kekami. Makananu mi ya kayang pasalamatang ganap ing Dios king sablang tulang pigkalub na kekami? Taimtim ming ipanalangin aldo at bengi, ing akit da kayu sanang pasibayu, at asaupan da kayu king nanumang maging kakulangan ning kekong kasalpantayanan. Mananu na sanang ing Dios at Ibpa, at ing Ginu tamung Jesus, dinan nang dalan ing pamandalo mi kekayu. Mananu na sanang paragulan na at palablaban ning Ginu ing kekong lugud king metung at metung, at karing sablang tau. Antimo ing lugud mi kekayu. King anti kaniting paralan, pasikanan na ku lub, bang manatiling banal at alang kakulangan king arapan ning kekatamung Dios at Ibpa, angga king panyatang nang pasibayu ning kekatamung Ginung Jesus, kambe ra ding sablang pinili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. ngan. Kekang sasabian, o anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mabiasa la. Ginu, ing kekang mua kekami anggang kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat migtagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at dalit king tula. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu. At dalit king tula. Parangalan taya ing mayap a balita. Mapalad la retang mekaramdam king amanu, at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu, at menatili angganan yang mikabunga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Mingat kayu, uling e yu balu nung nanung aldo ing panyatang ning kekong Ginu. Tandanan yu ini, nung ing metung a mibale-bale, balu na nung nanu yang oras ning bengi karin datang ing mapanako, pilming e ya matudtud at e ne pabureng makapanlub king keyang pibale-bale. Inya ikayu man, makanyan kayung sukat makasadyang parati, uling ing Anak ning Tau, datang ya king oras a e yu asahan. Uli nita, ninu ing ipus a biasa at tapat? Ya pin itang penibalan ning keyang amu karing aliwang ipus bang munye pamangan karela king takdang oras. Kanuanan na ning ipus a ita, nung pamagbalik na bale ning keyang amu, dasa neng tutupad king obrang tituk na keya. Sasabian ku kekayu, ing amu na ipanibala na keya ing mabilug nang pibandian. Dapot nung ing ipus yang e mu apaniwalan, nganang sumabi king keyang sarili, "Malambat ya pang datang ing kanakung amu, kaybat maging mabagsik ya karing kalupa nang ipus at makipangan ya't makipaninum karing lasenggo." Magbalik ing amu ning ipus a ita king aldo a e na asahan at king oras a e na balu. Siguradung e na akarga-karga ing parusang tanggapan na king keyang amu, at iyabe ne karing hipokrita. Karin, tumangis ya at mitigis a ipan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. At king kekatamung kura paroku, Among Arnold, ing main celebrant tamu, i Among Gian, ampo pu dening kapatad kung pari. At ikayu ngan pung anak at debotos nang Apung San Agustin, pasibayu pu, masayang, masayang fiesta kekatamu ngan pu. Simple ya mu pu ing panagkat at paganaka ning Ginu kekatamu keng Ebanghelyo kaniting kafiesta nang San Agustin. Mingat kayu at magsadya, uling e yu balu nanung aldo, nanung oras, datang ya ing Ginu. Magsadya. Adwa mu pung punto tungkul kaniti. Mumuna pu ini. Madalas ing pamagsadya, dudugtung taya keng kamatayan. Magsadya ka potang mate ka, or magsadya ka potang sakit ka, magsadya ka potang mag-retire ka. Pero ita mu ing buri nang sabian ning pamagsadya. Atin ku pung kakaluguran ketang metung kung parokya, ya pung Sindang, mabibie yang dili, laing kayabe king bale, metua ya pu. Minsan pagmaragul na kanaku ngana, "Amo," ngana, "makasadya ku para king kamatayan ku. Sinali kung insurance, balu ku nanu ing kabaun ku, balu ku nu ku milibing, ngana. Ing problema, metua ya pung metua, miras yang dinalan years old. Anyang mate ya, inalungkat ming gamit na, uling ing ala ya pinabe king bale, pegalungkat mi, inikit mi apin itang insurance a manua nang seli na. Anyang basan mi ya, dapat pala mate ya 80 years old. Mig-expire ne itang amanua nang pamagsadya keng kamatayan na. Atin ku naman pung kakilala, potang mag-retire ku, ngana, karin ku mag-enjoy. O bayu ya mig-retire, me-atake ya. E ne mag-enjoy, ngana namu niyang mag-retire ya. Atin mu naman magsadyan, mikayanak yang doktor after 4 years. Aru, e pa man miras ing 4 years, minuli ya ining anak nang papagaral doktor, e ya magdalang diploma, magdala yang anak king atyan na. Mesira inggang pamagsadya na. Aku mu pu, balak kung mag-retire ku at the age of 70, masikan ku pa, ngaku. O ing gewa na ning Ginu, dininan na kung atake keng pusu, mepuersa kung mag-retire at 65. Nang milyari karetang planu ku. Dapat pu, ing pamagsadya e mu para potang mate tamu. Ining sasabian na ning Ginu talaga kekatamu. Magsadya kayu para king nanuman malyari king bie yu. Magsadya kayu para king nanuman malyari king bie yu. Atin ku pung kakaluguran monk, monghi, king States. Pisyalan ke pu na 2 years ago, kitnan na ku, "Among Rao," ngana, "kumusta na ka? Nang planu mu kanyan?" ngana. "Ay, Among," ngaku, migmayabang kaya. "Planu ku pu after 5 years, asulat ku na ing libru ku. Planu ku after 10 years, mekapunta na ku karing makanyan a lugar. Planu ku after 15 years, makanyan, makanyan ing agawa ku." Tahimik ya mu pu, linawe na kung maratna at ngana, "Kagaling mu, Raul," ngana, "e mu man balu nung mie ka pa bukas, atin na kang planu for 5, 10 years keng bie mu." Ya pu ing mituru kanaku, ngana, tandanan mu ini, ngana, "Never plan for more than 15 minutes of your life." Never plan, e ka magplanu king maygit 15 minutos king bie mu. Uling e mu balu nanung bie na ning Dios keka. So, magsadya tamu para king nanuman ipagkalub ning Dios kekatamu at king bie tamu. Kaya pu? Amen. Kadua pu. O nung makanyan tang magsadya, nanu talagang pwede tang talnan? Nanung apanaligan tamu? Kadua pung paganaka ning Ginu kaniting ebanghelyu, bista tane mababanggit keni, wa pin ing magtiwala tamu king Dios. Magtiwala kayu king Dios. Ing e na katamu paburen ning Apung Ginu, e na kata lakuan, e na paburen miparoro tamu, e na paburen ating matsurang malyari kekatamu, maging tapat king pangaku na ing Apung Ginu, at e na katamu lakuan ni paburen ning Dios. Makananu tayang akit ini, Among? Lon ke pu keng makanyan. Atin pung metung obispo king Palawan, e ku balu nung balu ye, i Bishop Pabillo. Bayu ya pu meging obispo i Bishop Pabillo, metung yang ordinaryung pari. Mi-assign ya king metung liblib na parokya king Palawan, lagyu na ning baryo Makaraskas. Keng panglagyu, gasgas ne, marayu ya. I Bishop Pabillo, atin ya pung degree, meyari ya king biblical exegesis, biasa ya pu, megaral ya Roma. So, minsan pung malyaldo, magplanu la ketang malati nang parokya, e ing pisamban da, tagpi-tagpi ya mu, sira-sira ya. So, minaus ya pung karpintero, papagawa no reng awang ampo ring bubung. Bayu malyaldo ini, kitnan ne ning karpintero, "Manong," nganang Bishop Abilio, "kaya po bang tapusin ang pinagagawa nating bintana at bubong?" Ngana pu kanu nining karpintero, "Ay, sigurado, Among, matatapos natin kung may awa ang Diyos." E Bishop Abilio, ini pung megaral Roma, ating exegesis keng dogma, ngana keng lub na, "Nanu tang awa ng Diyos, te na sabian nung ayari ne o ali." So, pepaburen ne, likuan ne. Disnan no pu rening mangayak keng altar, sasadya da ne, lilinisan da ne, para king malyaldo. "O, Manang," ngana kanu, "kaya po ba nating matapos ang inaayos ninyo? Ready na ba tayo for Holy Week?" Mekibat la rening manang, "Ay, opo, Father, kaya natin, kaya natin. Kung may awa ang Diyos." Aru, reni na naman, nganang Bishop Abilio, awa, awa ng Diyos. Te da sabian nung ayari de o ali. E, dintang pu ing Huwebes Santo, meaus la ring gampari para magmisa king katedral. So, minta i Bishop Abilio, kinua ne ing motorsiklu na, ala pu saken, ala pwede reng kotse ketang bunduk-bunduk makasanya. Migmotorsiklu ya para munta katedral. At kabang magmotorsiklu ya, ating linual asu keng dalan, "Aw, aw, aw!" Mipaka ing motorsiklu nang Bishop Abilio, miyatsa ya king ere, at mibagsak ya, mumuna ing gamat. Mepakli ya pu gamat. At itang malyaldong itang, detang dakal nang planung gawan da, ala yang agawa, uling makahospital ya, maka-bandage ya gamat. At kanita na aisip, agawa na ngan ing eganagana, kung may awa ang Diyos. Itamu ngan pu makanyan, karing dakal tang mangasanting a planu, karing dakal tang proyektu. Ha? Agawa ta la ngan kung may awa ang Diyos. Minsan pu i Apung Agustin, minta ya banua, selubungan neng San Pedro. Nganang San Pedro kaya, "O Apo, aliwa na ing sistema ta keni banua, point system namu," ngana. Nanu pung buri sabian? O misip kang kaya pan agawa mu nyang atyu ka king yatu, atin lang katumbas puntu reta. Istung meka 1,000 points ka, kanita ka pa milub banua, nganang San Pedro kaya. "Ah," nganang Apung Gustin, o minisip ya. "Ah, Apung Gustin," ngana. Minsan pu atin kung dininan limus, magpulubi ketang arap ning bale. Ngana San Pedro, "Okay, 1 point." 1 point ya ita, ngana makanyan. "O, nanu pa?" ngana San Pedro. "Atandanan ku pu nyang malati ku, megi kung mapamintu karing pengari ku." Ngana San Pedro, "0.5 points." "Diyos ku," ngana, "1.5 points pa ing ikwa ku. O makananu kung miras 1,000, nune namu king awa ning Dios," ngana makanyan. Anyang dimdam nang San Pedro ita, "Ah, awa ng Diyos, 1,000 points. Keni lungub na ka," ngana makanyan. I San Agustin pu, balu nang balu ing amanuan ku. Balu nang balu ing ideya ning panahun ampong pamagsadya. Minsan pu keng bie na, penamdaman na nang ausan ne ning Apung Ginu para king pamagbayu. Bayu pu meging santo i San Agustin, balu taya nanung klaseng bie ing liban na, nanung klaseng bie ing gagawan na, anggang kabaluktutan na. Anung penamdaman na ning ausan ne ning Apung Ginu king pamagbayu, menalangin ya i San Agustin, ngana, "Ginu, bisa kung magbayu, pero e pa ngeni ne, e pa ngeni. Mag-enjoy ku pa keng gagawan ku," ngana. O, sige. Pepaburen ya ning Ginu. Oneng after so many years, ikit na rin San Agustin, ngana, "Ginu, our hearts are restless until they rest in Thee." Ing pusu ku, ala yang karatunan, ala yang kapayapan, anggat e mapayapa keka. At bandang tauli, bayu ya mate i San Agustin, aliwa na ing tonu ing panalangin na. Bayu ya mate, ngana na king Apung Ginu, "Ginu, late have I loved Thee, late have I loved thee, O Lord." Obat ngeni da ka pa liguran, ngening tauli na at malapit neng mapupus ing bie ku. Pamagsadya, ngana ning Ginu. Minsan pu ating metung anak, kitnan ne ing ingkung na. "Ingkung," ngana, "kapilan ku dapat manalangin?" "A, loko," ngana ning ingkung na. "Dapat manalangin ka bayu mate." Ngana ning anak, "O e ku man balu kapilan ku mate," ana. "Nya pin," ngana ning ingkung, "nya dapat manalangin ka bayu mate." Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa la ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya king infierno, at king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, mabibie ta ngan king pakalulu na ning Dios. Mamarap tamu kaya e uli ning pangaintuliran tamu, nune uli ning alang angga nang pakalulu. Kambe nang San Agustin a tinanggap king pakalulu ning Dios, maus ta kaya at nga tamung manalangin, Ginu, gawan mu kaming matapat mung ipus. Ulitan taya pu. Ginu, gawan mu kaming matapat mung ipus. Para king banal nang Iglesia ning Dios, kapilan man sana e ne tutuknangan daralan ing yatu, ing mayap a balita ning kaligtasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para karing sablang talapagobrang Kristiano, dalan da sana ing karelang obra, ing pamipatutu king mabie rang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para karing siyentipiko, inhinyeru, at talapagobra, nukarin pa man, mikamalino la sanang panlalawe king karelang responsibilidad magobra para king bayung lelangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para karing sablang alang obra, agad la sanang manakit kapanintunan, makaibie pasibayu king karelang dignidad anting tau, at magmula king pamagobra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para kekatang ngan makatipun keti, atalastas ta sana ing kailangan tang iyampang king sakripisyu nang Kristo, ing kasakitan ning pamagobra ding gamat tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. O mapamakalulung Dios, ing obra ning kekang gamat maging pangaku ne sana ning pamisasanmetung mi. Saupan mu kaming maging tapat keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, kaniting pamagmasusi mi karing banal a misteryu ning kaligtasan, pagkaluban mu kami sanang pakalulu, ban kanita iting banal a sakramentu magsilbi yang tune nang waga ning kametungan at buklud ning lugud para kekami ngan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing Ginu ming Jesucristo, birian na king ing banal nang kapulungan, maging asi ne ning meto ketawan, sulu ne ning meto yatu, siudad a makatalakad babo ning metung a bunduk, ban kanita ring sablang tau abalu ra ing katutuan at mikabus la ngan. Ban pin miganap iting misyun busal da ring sablang tau, pepalto me king balayan mu i San Agustin, at iya minambag yang malalam a beluan karing banal a misteryo, ban kanita king kabiasnan a menibatan mu naman keka, maging sulugi yang masaslag masala king ikaligaya ning keyang lagyu, mipasalan ya king kayang turu at king kayang pamipatutu, kambe ring pusung pasalamat ampon mitutula, makiagum kami karing anghel ning banua, ban ikanta mi yang alang patna ing dalit ning kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing lakuan king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating meto lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. At ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Maula ya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasang ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan ming midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalirian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, kambe nang San Agustin at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinang kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mung i Leon ing Papa mi, Florentino ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la, tipunan mu la ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyaun na bie, ding sabla keka mematula na at memung keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan ampon pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang pamisulu-sulu mi king banal nang lamesa ning Anak mung bugtung, makasulung king pangabanal mi ban antimong galame nang Kristo, miwangis kaming lubus kaya, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saguli. Ausan ke pu ngeni ing kekatamung PPC Coordinator, Brother April Montemayor, para king mapilan a kapabaluan at mensahe. Viva Apung Gustin! Mayap a yabak pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning bibilug king Parish Pastoral Council at ning Fiesta Committee, a panimunan nang Sister Gigi Manalansan, ding anggang seserbisyu keti king matuang pisamban, at ning kekatamung kaluguran a kura paroko, i Among Arnold Rivera, pasalamatan taya pu ing kekatamung malugud a Dios king grasyang babie na king bawat metung kekatamu at ing kekatamung pamitipun anting pamilya. Kadua, ding kekatamu pung bisitang paring mekisan metung king kekatamung kafiestan, king kekatamung homilist, i Among Raul. Dakal pung salamat king pamandake yung makabaldugan a homilya. Bang agamit mi king aldo-aldo ming pamibie-bie, mananu na sanang magsadya at magtiwala ke king Dios a mayupaya. Magsadya nanu man pagkalub nang grasya ning Dios king pusu at bie tamu. Magtiwala king lunus at lugud a babie na king balang metung kekatamu. Minsan pa pu, palakpakan taya pu i Apung Raul. At ing kekatamung main celebrant, i Reverend Father Gian Sagum, palakpakan taya pu. At ding kekatamu pung bisita mu namang pari, Reverend Father Jojo Franco, i Reverend Father J. Salvador, i Reverend Father Rafi de la Cruz, i Reverend Father Ramon Torres, i Reverend Father Gabriel Torres, i Reverend Father Francis Malyari, i Reverend Father Norman Bitug, i Reverend Father Ed De Leon, i Reverend Father Jefferson Bacani, Reverend Father Marvin Dizon, Reverend Father Ervin Justin Pineda, Reverend Father Omar Defensor, at ing kekatamung kura paroko, i Among Arnold Rivera. Dakal pung salamat kekayu, Among. Katlu pu ding kekatamung migdaun ngening kekatamung Santa Misa, ing CPC San Nicolas at Santa Lucia ampo pung San Juan. Palakpakan tala pu. Kaybat pu atin ta pa pung misang alas 8, ampo pu itang alas 5, kayari na pu ning misang alas 5, ing prosesyun, at kaybat pu ing fireworks display. Update da kayu naman pu, as of August 27, ding kekatamung titipunan para king Conservation Management Plan ning kekatamung parokya. As of August 27, mekabuo ta na pung 2,566,078 pesos at 150 Australian dollars. Apitna ta ne pu ing kekatamung titipunan para king Conservation Management Plan, pauli na ning alang angga yung saup, ikayung kaparokya mi ning malugud a Dios at kekatamung patulunan, i Apung Gustin. Ditak namu pu, anya naman pu kakatuk kaming pasibayu karing kekayung pusu, ing dumake kayu pa, lalung-lalu na detang kapatad tamu, makisan metung king live stream, karing kekatamung kapatad atsu keti, malyari kayu pung lumapit king kekatamung kura paroko, o kaya kekami pung leaders keti king parokya. Mananu na sana ing lugud ning Dios at i Apung Gustin, yang ma-bless karing balang metung kekatamu. Kekayu ngan pung benefactors mi, kaparokyanos mi, keni king matuang pisamban, dakal pung salamat king lugud at suporta king matuang pisamban. Happy Fiesta pu, Viva Apung Gustin! Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Viva Apung Gustin! Viva! Viva San Agustin! Viva! Happy fiesta pu kekayu ngan at mimingat kayu pu king pamamangan yu.